Conna sta go bhcóirde fáilte over stacadí Leabhar-mheas lumsa OMP agus an leabhar bheith go bhascing an tatan seo ná an count seo Dictator, a novel of ancient Rome le Robert Harris agus sin gur bé seo an tríú leabhar a sra agus níor léas an cé ceann ná an dar ceann mar sin chance go neir ón bhfuil as de bheabhar ach níos an tá leabhar agán cuitin san áúil mé cáí agus cánaí leabharsteach an agus bhreaníos ar an leabhar agus dúir á sin spéisiú go leor mar tá charachtar an tá Cicero nó Cicero mar thugtar uaireanta sa bhéarla sin gur si cruúig a bhí an Cicero César freisin banin sé le star na roimh ag an am sin ach an duine is scríomh sin éon rud is spéisiúla agus an duine is scríomh ná rúnaí pásanta Cicero fear dar a bhanam Tiro nó T-I-R-O ní sam chun dúmnach na rómhanna sin agus beidir go nachnóch daoine na gail an tanim sin Tiro ón terma Tyronian et sé sin an tagas gailach agus gailach sé sin an seacht nó an rud atá cosúla seacht le é ar chóirí bóthir uaireanta agus lehéid mar sin tá rúnaí Cicero óradí mór le rá cin bhí an airce le Caesar agus drama eile agus in hiorthúil fulla túil cogaí agus rudí éagsúla umadúla tuism amach ag an am céine feimid éachtaintisteach is saoil Tiro agus bíon tagartí áirithe an choras giúrúcháin atá ús aige be sé sin anspéisiúil agus las sé seo sais tinine onm madidir le star na roimh agus osí a léir níhhuasna leabhar eile sa tre ach dearan bhí si go bhí sé ábhrín dechar sais léimsteachán i dosachaimsre mar nach leabhar eile sa tre léite gom mar sin bhuling tosú leis an géad leabhar sa tre ach hena leir sin lom agus hahan an chuig bhfuil tíreháin agus go lútar a choras giúrúcháin dom mar sin é leabhar-mheas na seachtainna lom sin Dictator no Dictator neadidir an focail ladina é sin nó an Dictator an bhéir atá ach Robert Harris a scríomh agus ansilum. Tá an tá mína chuirde